Brum. Brum. Oh, lakat na kay mama. Sakay sa brum brum. Lakat na kay mama. Lakat na kay mama. Haya na kay mama. Higko na, higko. Higko. Trapuhin na ito. Ang imo brum brum. Trapuhin na. Ha? Trapuhin na ito. Kuha to trapo. Dasiga. Kuha trapo. May kapot na yung papa. Kuha to trapo. Kag trapuhin ang imo brum brum. Na, ang short pa ni papa ay trapo mo. Nami, gid na. Trapuhin gid mayo ha. Amo lang tong trapo. Dugangi pa. Hindi na mo kasig ko. Trapuhin gid. Trapuhin na. Bo grabe nga trapo ni baby ba. Di magibutang shirt papa. Ha? Brum. Mato? Di magatos baby? Alinon. Alinon. Brum. Kaya na isa brum brum mo. Brum. Haya na kay mama, masakay na ta. Haya na. Ate, malakat na lang ko eh. Bye-bye. Haya na isa brum brum. Oh, hi, pakyut na oh. Pakyut. Uy. Pakyut. Ba. Kiss na kiss. Eba! Aba! Tika! Tika! Hi, Anay. Hi kay mama. Hi, Anay. Hi, Bung Bung. Mama, may hindi mag-hi kay mama. Hi, Bung Bung. Hi, mama man eh. Na? Dito. Ari na yung chocolate ni mama mo, ari na. Ari ding chocolate. Ngayon na chocolate ni mama. Dapi na. Babay na. Dug na. Dindog. Na, Bung. Dog. May bird wala? Ay, bird. Wala bird. Te, may monda. May mon wala? Ha? Ay, bird. May mon. Te, wala na bird. Te, may mon wala? Ha? Hindi bird. Yee! Hindi bird. Ay, hindi bird. Papa Jesus. Hindi nga Jichot ah. Papa Jesus. Ay, anay kay Papa Jesus. Bung Bung. Hay, anay kay Papa Jesus ah. Then si Papa Jesus. Then ba, very good si baby, si Papa Jesus. Si hi, anay kay Papa Jesus. Ay, dito. Hi. Ikaw be? Ay, dito. Papa Jesus. Ikaw be? Oo. Babay na kay Papa Jesus ah. Bye-bye. Bye-bye. Hi na kay Mama. Ay, Mama. Hi Mama. Liwat be? Dangdakaw. Madagdag ka? Hindi ka da madagdag ka da karon no? Dakaw. Mahulog ka? Sino na? Sino na? Din si Tito Wing? Dagdag agad oh. Na dagdag agad. Ala.
Bye-bye na! Bye-bye! Kita na ipakita. Last. Abaw! Bakit liwat? Abaw! Yeah. Alam mo tumba si Bibi. Alam mo tumba si Bibi. Ah! Tontong nga brom-brom. Papaam brom-brom ganyan na. Papaam brom-brom.